Adoijja Ruáingga bái bondú ól, izzotdar murubbi ekram ól, mozlum maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 25 Októbor 2025, cónibar. Acá gorí de Ruáingga mozlum koum ól bála tákiba buli dua gorí de. Allah zaré ziyánor mazé raikké, híyanor mazé hefazotor mazé rakók. Híyanti táiyaré nizor hókolla ham goríbolla Allah bekkúnoré toufik douk. Kessú hotá hoibálla mone hoór, baade yó munafek edde muminor title ziyán asé, yían de social media t ói giyé de hísafe, sóotti maddor, mati sóoddor héndilla mikká. Hé hísafe kessú báfi de eriya. Allar uore tawakkul gorí ar kessú hotá hoitó mone hoór ni, munafekor title edde muminor title de tomar social media t ói giyé goi, gol laile mumin, gol no laile munafek. Baade yó báfi sinti ar mumin munafekor title forottí diba diri. Kessú hotá uán hoitó saidde, buzíbolla hoitó saidde. Fura Ruáingga añáráre Allaye duniyar mazé dini Islam mane de hítarar ferot loiyaré, tarár usila loi duniyar mazé di fathaiye de, alhamdulillah, beci beci cúkuriya, híyatte aró beci cúkuriya de, akiri nobir ummot banaiyaré duniyat di fathaiye de yián. Alhamdulillah, Allar beci beci cúkuriya. Te hé hísafe kessú hók hotá hoó no foribó né, hók hotá hoó foribó. Te hísafe kessú hók hotá hoilé, 1982t, 1982r mazé mosjid madrasat attack gorí de no, forottú de uzur mazé aái zaiyum bái, buzíbolla hoóidde. 1982r mazé mosjid madrasa iskulottú ziín fuain cúain ainné de uggúa team asé, RSO team. RSO team híba 1982r mazé Arkanor zobinor mazé 95% Ruáingga koum ói jutor mazé accíl de, ottót mazé RSO team híba boinné de. Híba boni baade Bangladecor mazé 35 bosór foijjonto mehénnot goijjé buli hoiyaré Ruáingga koumor thaim borbad di félaiye, koume acá borosar mazé accíl. 35 bosór foijjonto thaim borbad diyé de 2016 aite aite ar uggúa team koumor muúntun fec óite óite 35 bosór laiggé. 35 bosóror mazé Bangladecor mazé uggúa cánti bahini accíl, cánti bahini. Ziín Teknafor mazé, héndilla Nila, tikka tikka, Ezar kumpanir edún zaga zobin asé de, edún Mogor togor, ikká zaga beci Mogor zaga. Teknafot ikká ikká Mog tok accíl de hítara, hítara Bandorbonot ere ure here goi tarattú goi cánti bahini accíl. Cánti bahini ziba asé híba Bangladecor mazé añára ziín Arkanor mazé cóte cót añárattú hók hári loi félaiye, Bangladecor mazé hítara cótor mazé 30% hók homi accíl de híyanolla buli Bangladecor mazé hoto kisimor maramari, dóradóri, andolon, ikká tikká. Héndilla Bangladecottú hók loibolla buli hoiyaré, mukammal hók loibolla buli hoiyaré toiyari óil de uggúa team híba. Híba hotún mazé toiyari, RSOr muúntun, 35 bosór zindigi guzarer de hé tomá toiyari. Híba hénti toiyar óiyaré ekkuare Arkanor zobinor mazé fal mari mozbut ói Bangladecor mazé hók ódde full citizen loi baade Bormar uzu fal maijjé de dec loiyum ya héng hoiyaré. Bormar boin diye, ma diye, iín diye, hala diye, fuu diye, hín di baade hoódde ibá diyar age dec loi fela foribó. Toiyari óiye hontún? RSOr muúntun, RSOr muúntun. Te RSO bái endilla hoitó saidde, 35 bosór dóri Ruáinggar thaimman borbad diyó, furai giyói. 35 bosór baade Ruáinggar maye fuain uine ham no goríbo de hoi fare ar hodún fuain tuli di. Fuain hín furaibolla buli hoi ar 10 bosór mehénnot goijjó. Fuain hín uiththé de ottót mazé ho percent, hobaró 45%. Arkanor zobinor mazé Ruáingga koum hé todinor mazé ujutor mazé accíl de 45%. 45% accíl de ottót mazé hítara uggúa Ruáinggar fuain, Arkanor fuain, Arkanor zobinor mazé ze farar ham hé faijjatti gorá foribó héng hoi ar uggúa plan program loi ar kessú murubbi ókkole. Kessú murubbi ókkole dec bidecor mazé táki baade yó nizor koumolla, dine Islamor hók adai goríbolla, koumor hók adai goríbolla, Allattú basi faribólla buli hoiyaré ekkán plan goríyaré uggúa team tuille, Alekin team. Híbar plan program hondilla accíl de kessú thani thuniyaré tuwai loile lob faiba. Ze farar ham hé farattí gorá foribó, ze koumor ham hé koumottí gorá foribó, ze mar fua hé mar bodola fuattí luwa foribó, héng hoiyaré uggúa plan program accíl. Aijja 10 bosór foijjonto plan híyan báñgi dibolla, bái híbare fissá thani rakíbolla, báiyore sibi dóribolla 10 bosór hítarare zeddúr Mog loi Borma loiyaré mukabela gorá foré, héddúr mukabela goittó no dode foicá tuáñra. Ziín ar hodún team boinná óriya. RSO buli hoó, Islami Mahaz buli hoó, ar uggwá tim buli hoó, tuáñra báiye báiye hoijja diyaré thaimman borbad diyó. Itará Bangladecóttu kamiyab ói baade bórar gorí Arkanor zobinor mazé iye mera dec e, héen hoiyaré aññí dec ola héen hoói, ekkuare 14 wanottú, ki buli hoódde, 17 wanottú 14 15 wan lofélaiye héen hoiyaré awaz tuli félaiye. Hér thaim híinor mazé tuáñra hátato báiyoré, dormo ar uggwáre, zobini bái buli hoiyaré, tuáñra hítarar fise, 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 hítara tuáñrare mamu dhakito, tuáñra hítarare baf dhakor. Ek ottór mazé tuáñra hítarare mamu, hítara tuáñrare mamu dhakito, ya tuáñra baf dhaki, bodda dhaki, aró dua, tuáñra hítar na bodda boni, bái boni faijjó, na fua boni faijjó, kessú boni no faro. 10cán bosór báiyoré fissá thani dóilla bái aindóre, zeddúr ham gorá foitto, héddúr goittó no do, ziyán dahái diya, dahái di faitta, híyan dahái no do, híyanor bodola thani dóijjo, ki gorí faijjó? Kessú gorí no faro. Ehón hoitó saidde, zodi híba tuáñra kessú gorí faitta, ya kessú gorí faille, ehón Arkanor zobinor mazé asé de 5 percent, 100ot mazé 5 percent. 5 percent asé de októt mazé ar uggwá tim tuáñra baade 35 bosór baade uggwá tim uiththé. Itará uçí baade 35,000 bosór baade ar uggwá uçíbolla héndilla honó rasta torika dekón né, Allaye de akol hoóde yían bekkúnoré diyé asé né honó? Nái to. No tár héen hoódde óile búl ekkán golot ekkán óigiyé goi, híyanottú sudoriyaré sóiyi mazé aibár ekkán insánor hók asé, Allaye híyanolla akol diyé. Tuáñra zaré bái banaitó saiyó, báiyoré bái no buziyaré, ducmonoré bái buziyaré, ziyán ekkán thaim borbad diyó, híyan thaim zodi tuáñra sudori aiyór héen hoódde óile, báiyoré bái buzor héen hoódde óile, báiye báiye miliyaré ham gorór héen hoódde óile, óit fare tuáñra maar ókkolor naformani goijjó de, bóinainor naformani goijjó de, híin bóinainde maf gorí dibou héndilla. Óit fare Ruáingga koumor nam besiyaré 20 45 bosór foijjonto tuáñra ziyán ekkán thaim borbad diyó, koumoré dúka diyó, híyanor mazé tuáñrar ekkán kessú na kessú koume maf gorí de de, Allaye maf gorí de de, héndilla ekkán rastat mazé foóñsi faribá, héndilla híyanor woijja bonibó de hoikká, bái bái boniyaré ham goittó mone no hoór, thani no dóro. Goittó mone hoór bukot góló goi. Héen gorí aró zodi ham gorór héen hoódde óile faidat tákiba. Zodi híyan no gorór héen hoódde óile aijjó zodi báiye báiye maramari di thana sula di aró zodi fura felór héen hoódde óile 5 percent ehóno 5,000 bosóro kessú gorí no faribó ar. Zodi ibá fura felaitó soór, ibáre thani dórat tákor héen hoódde óile Arkanor zobinor mazé 5 percent asé de, ítara 5,000 bosóro kessú gorí no faribó de hotólla. Ziyán din tákiti, hóiyat tákiti, akol demak mozbut tákiti, ki gorá foredde híyan gorí loibar hók bekkúnottú boinné. Dui lombor hotá hoitó saidde, ódode RSOr báindore hoidde, RSOr báindore. Kiyólla Bangladecór zobinor mazé tuáñra zeddúr facility faila, 1982t mazé zodi tuáñra híyan mazé toiyari óiyo hoódde óile 80, 88t mazé, 90t mazé, 91, 92, tuáñrar eddúr facility tuáñra Teknafot mazé, Nilat mazé, ere ure tuáñrare zendilla obostát mazé dahá giyé. Bangladecór focacone zeddúr gorí no fare, héttu aró behétor gorí aró tuáñra hére sina kúli diyaré mehénnot goijjó de héndilla asé. Mehénnot ki solafira goijjó de eriya, mehénnot de híyan no dekí, solafira. Koumolla buli hoiyaré, koumolla buli hoiyaré tuáñra namman diyó, Bangladecór zobine tuáñrare assóro dil, tuáñra koumor namor mazé zeddúr tuáñrare ítara suzuk diyé, tuáñra suzuk barabor nizolla bicí mehénnot goijjó de héndilla asé. Zodi híyan koumor mofaatot mazé goittá buli, aijja Mog bagiye yián añár dec, aññí dec yián loiyum de héen hoói no faittó. Kiyá tuáñra Bangladecótti táiyaré ruki feli faittá? Kiyá hín tuáñrar muúntu boinné de. Híyan fúrai giyé goi. Ehón zodi tuáñra aijja 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór hañsá-hañsí rifuzit mazé 2017 mazé maa bóinain aái baade, tuáñra zodi Arkanor zobinor mazé ham no goríba de héndilla zodi sóna sóni wada honókka loiyaré zodi hagos fottor goijjó de ódde óile, Arkanor zobinottún 800, 9 lak foijjonto ziín mozlum tuáñrar maa bóinain, tuáñrar báiyain aiccé, hítararé zulúm gorár bodola zodi híyanor ulda, zodi hítararé Arkanor zobinor mazé nizor decót mazé zaiyaré Ham goríbolla ekká zodi rasta gorí dita faitta tuáñra. Tuáñra zetór mazé refugee mazé aiccé de decólla awaz tuillé de héndilla maincóre dóri dóri Bangladecót ziyólot golai di faijjó. Tuáñra uáno faitta de zetará Arkanor zobinottú zulúm háiyaré aiccé, hítararé tuáñra toiyari gorí diyaré maa bóinaindóre, maa bóinaindór fuaindóre, héndilla tuáñrar báiyaindóre, bafaindóre, tuáñra toiyari gorí diyaré, rasta dahái diyaré, Arkanor zobinor mazé ham goríbolla rasta gorí di faitta. Kiyá tuáñra zetór mazé soón goijjó, wada gorí félaiyó, hallóiyaré giya goijjó, registry goijjó de óibo, héndilla ekkán rasta gorí faitta. Híyan no goró, híyanor bodola koumor hók, dini hók, héndilla ekkán maar hók, decór hók adai gorí faitta. Híyan no goríyaré tuáñra zedún zulúm ottisar aijja 6-7 bosóror mazé noiya gorí goijjó, Allaré juwab di faribá né? Mara no foribó? Tonzimor laisens ói zailoi moot nái néki? Tonzimor laisens óile hísab diya no foribó néki? Foribó to. Accá, Bangladecór mazé tákiyaré zedún zulúm ottisar tuáñrar torfóttun, zedún ottisar, zulúm, bolotkar, héndilla maramari, dóra tuáñrar torfóttu óiye, hédun híyan to no goríyaré faitta. Híyanor bodolar mazé zodi ulda uán goittá bóli, koume tuáñraré giyói de wokto 35 bosóror hín homsé hom maf goríyaré di félaito. Ehóno maf gorí dibó, ehóno koume maf gorí dibó. Ruáingga mozlum koum zodi mozlum óile dil beci bodda. Ehóno zodi bái bái miliyaré Mogoré bái dhakiíla, Moge tuáñraré bái kobul no gorér, Mogoré bodda dhakiíla, cúñço bái no hoór, kessú kessú ebbe bafódda dhakiíla asé. Fuaye no dhaker. Hé hísafe orijinal zibá Allar ottú bái banai di feçáiye, baf banai di feçáiye, maa banai di feçáiye, dini bái, koumi bái, zobini bái. Híba loiyaré, hítarar loiyaré mili sólluk óiyaré ehóno mouka asé. Zodi mouka yián háraf elór en hoódde óile abadul abad. Honódin mouka yián no faiba. Zodi goittó mone no hoór en hoódde óile, bóbiccácolla thani dóra ziyán asé, adot yián félai do. Mui gorim de, mui háim de, mui loim de, mui nam loim de, mui en gorim de, híba adot félai do. Mui no, mumor híbar uzu bafo. Yián zodi gorór en hoódde óile, óit fare kessú na kessú kucíc goijjílam akírottún. Ya Allah, kucíc goijjílam akírottún. Akírottú tuáñre dhoráilam, akírottú tuáñtti basi faribálla kessú rasta ektiyar goijjílam. Toi baki tuáñr, tuñí zeilla faisala goró, héndilla hén hoiyaré óile juab di faribá. Thík asé? Arekká hotá,